Убаастабыллаах күндү биир дойдулаахтарым, Элгээйим нэһилиэгин олохтоохторо. Төрөөбүт дойду, олус дириҥ, истиҥ ис хоһоонноох тыллар. Хас биирдии киһи төрөөбүт дойдулаах, сирдээх-уоттаах. Төрөөбүт дойду киһи умнуллубат оҕо сааһа иитиллэн, улаатан ааспыт сирэ буолар. Мин кэрэ дойдум таптала, сылаас тыына мантан саҕаланар дии саныыбын. Историяны билбэт киһи, ол инникитэ суох диэн норуот муудараһа этэр. Тапталлаах нэһилиэкпит чэчирии сайдыытын кытары дьылҕаларын бигэтик ситимнээбит, нэһилиэкпит албан аатын ааттаппыт Петр Хрисантович Сароватов, Семен Максимович Журавлев, Борис Николаевич Андреев, Еремей Кузьмич Аввакумов уонна да элбэх биллиилээх дьоммутунан биһиги киэн туттабыт. Салгыы историяны биһи оҥоробут. Чиэһинэ үлэбитинэн, дойдубутугар тапталбытынан, ааспыкка убаастабылбытынан. Буолаары турар нэһилиэк администрациятын быыбарыгар Григорьев Павел Анатольевич турбутун биһириибин, сомоҕолоһон биир киһи курдук куоласпытын биэриэҕиҥ диэн ыҥырабын. Бука бары бары биир киһи курдук биир санааннан сөптөөх ылыныыны ылан, балаҕан ыйын 11 күнүгэр буолаары турар нэһилиэкпит аҕа баһылыгын талыы быыбарыгар Павел Григорьевка куоласкытын биэриэххит диэн ыҥырабын. Инникигэ эрэллээх, үгүс үтүө көрүүлэрдээх, эдэр эрчимнээх кандидаты Павел Григорьевы өйүөххэйиҥ диэн ыҥырабыт. Дьоммут-сэргэбит туһугар үрдүк эппиэтинэһи сүгэр нэһилиэгин баһылыгын быыбарыгар кыттарга быһаарыныы ылынарбар элбэх толкуйдар, үгүс аҕа саастаах дьону, тэрилтэ үлэһиттэрин кытта сүбэлэһиилэр, нэһилиэгим сайдар суолларын туһунан кэпсэтиилэр төрүөтүнэн буоллулар. Төрөөбүт-үөскээбит, үөрэммит, сайын аайы кэлэн оттоһон, төрүт дойдум олоҕун-дьаһаҕын бары кыһалҕаларын, боростуой үлэһит дьон санаатын үчүгэйдик өйдүүбүн, ылынабын. Мин аатым Павел Григорьев. Баһылыгынан талыллар түгэммэр сүрүн сыалбынан-сорукпунан тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы, Саха Республикатын правительствотын туруору соруктарын кытта тэҥҥэ тутан Ил Түмэн уонна нэһилиэк депутаттарын мунньаҕын, улуус дьаһалтатын, нэһилиэк общественноһын кытта бииргэ үлэлэһэн Элгээйибит сайдар, тупсар суолун булууну көрөбүн. Благодаря Павлу Анатольевичу у нас наладилась работа Шахматной Федерации Республики. Мы прошли аккредитацию, провели ряд хороших турниров, привлекли спонсоров и готовимся к крупным мероприятиям. Сайдыы төрдө түмсүү күүһүгэр. Түмсүүлээх буолууну ситиһии нэһилиэкпит сүрүн соруга буолуохтаах. Ону олоххо киллэрии мин быыбар иннинээҥҥи программам төрүт өйдөбүлэ. Иннибэр турар улахан эппиэтинэһи өйдөөн туран, бука бары күүспүтүн, санаабытын түмэн, ситиһиллибити харыстыыр, саҕаламмыты сайыннарар, саҥаны айар-тутар сыалтан нэһилиэгим дьонун-сэргэтин инники сайдыыбыт, сарсыҥҥыбыт туһугар сомоҕолоһон үлэлииргэ ыҥырабын.